Ia ni bula vinaka tale mai. Au sa yaco mai qo ena airport e Frankfurt. Sa oti qo na 5 na yakavi. Rawa ni o ni raica toka na sa buto na vanua, e. Qo sa yakavi bogi, se yakavi donu me se rarama. Ia me vaka ni tu tiko qo i Jamani, e sa buto sara mai na vanua. Duidui na vanua eda tu kina, e. Qo na Terminal 1. Terminal 1, e. So na basi tiko qo, keda na qai vodo tale dua na basi, na qai lako vei na Terminal 2. Terminal 1 qo. Terminal 2 tiko tale mai dua tale na yasa ni rara ni waqavuka. So welcome to Frankfurt Airport. Toka na nodratou lori ni ovisa. E levu tiko na nodratou construction, se vavinakataki tiko so na tiki ni nodratou airport. Qo na Terminal A. Sa qai tiko na B, toka mai ra ya. Sa qai tiko sara na C, tiko sara mai ra. So welcome, welcome to Frankfurt Airport. Vei kemuni na sarava tiko noqu live na yabaki sa oti, ena nona gade mai na luvequ yalewa, e, o Merawai, o koya vodo mai Turkey. Nona vodo mai Turkey, o koya kele mai o koya na Terminal B. Au meu taubale sobu tale i ra ya, e. Qo na Terminal A. Ia, qo au mai duri tiko qo meu waraka na noqu basi me na kauti au vei na noqu hotel. Dua tale na option e tiko, rawa ni vodo ga na taxi. E, na raica mada. E vei 2 toka na kilomita na yawa ni hotel mai na vanua tiko kina qo. Ia, rairai au sa na vodo taxi ga. Baleta tukuni vei au mo wawa tale beka me dua na aua vakacaca. E kele mai na noqu basi. Ia, da lai sarasara mada. Ni via sarasara. Isa, dou bula vinaka. Na ni seta mani, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na mataka qo. Elena ni matanisiga. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na noqu italanoa tiko yani vei keda ena vuku ni noqu tiko voli qo e Jamani. Qo dua na basi. Levu ira na basi qo era veivakavodoki tiko mera veikau yani ena vei otela, e? Io, dua toka na tamani rara ni waqavuka vaitamera. Au rogoca ga ni dua toka na rara ni waqavuka levu e Europe. E Europe. Sara mada qo so na kena iyaloyalo toka mai ya. Nodratou taxi qo. Io, da na curu mada i loma, da na lai sarasara mada, e? Qo ni mataka au sa na qai mai vodo i ke. Au sa liu totolo mai meu kakua ni berata noqu waqavuka. So welcome to Terminal A. Totoka na veimataqali cina sa ra tekivu waqawaqa mai qo. Ni sa tu na kena vula. Era dau kaya eso na vula e gunugunu. Sa kerei me kakua na gunu vakalialia, na gunu vakarauta. Tamani rara ni waqavuka levu. Qo na Frankfurt Airport Terminal A. E tiko i ra na arrivals, e tiko i cake na departure. Qo vei ira na via vaqara rental. Qo dua na rental company, We Go Car Rental. Tiko tale ga i ke na vanua ni veisautaki lavo. Au via mai volia ke na noqu SIM. Ia, SIM ni talevoni. Ia na talevoni au sa vanataka tiko qo sa sega ni vanataki na SIM. Sa SIMless, e? Kena ibalebale au qai lako na veiyasai vuravura au sa sema ga ena veikabani ni talevoni. Era sema vata kei na noqu talevoni o yau, e, na kabani mai Amerika. Ia. Ia, da raica vei ira sobu. Qo era na wawa. Sa boi levu ga mai na boi ni tavako. Kere veivosoti vei kemuni na dau kana tavako. Au sega soti sara ni dau taleitaka vakalevu na boi ni tavako. Ia, dua tale ga na ka qo e sa kilai tani kina o Jamani na green energy, e? Qo na ka ratou sa vinakata ratou me ratou cakava. Qo e dau tu i loma qo e katakata. E qo au vajakete tu. Au sa vinakata meu luvata noqu jacket. Au sa bunu. Baleta na heating system e tiko e loma ni rara ni waqavuka qo sa bau tiko vinaka. O, rau duri tu qo, rau lai, rau na ovisa momo qaqa. Ni sa mai tarogi tiko e dua na Dua na turaga beka e vakaleqai tiko beka nona vakasama, e sa dau lomani ira vakalevu, e? Ia. Era dau mai moce tu vakalawa ena loma ni rara ni waqavuka, sa ra mai kau ya me kakua ni ra tiko i ke. Levu na vanua ni kana, sega ni leqa na kana. Na yacana qo na Quickers. Sega ni leqa na veimataqali kakana, raica na salad, sandwich, China kei na vuanikau. E sega ni dua e rawa ni kaya ni mate na viakana, e. Baleta ni vanua oqo e sa vanua sautu vakailavo. Levu tale ga na kakana e vakarautaki tu vei keda na vuka kei ira tale ga na mai tatavaki. Qo na 60 rental, vei kemudou na tiko mai Hawaii. Keitou sa dau vanataka na rental ka qo. Na yacana na 60. Dau vinaka na nodratou veiqaravi. Yadra tauvika. Yadra veibai, io, vanua savasava. Sereana na Ulivou, dou bula vinaka. Triza Moji, kai Kadavu, io. Frankfurt Airport. Savasava, e? Io. Qo. Sa ra duri tu qo na lewe ni vanua vei ira na tatavaki. Au na loma tale ni dua na aua qo. Au sa na qai mai vodo kina na noqu basi me kauti au na hotel. Dua mada na kena cegu ni bera niu toso. Vei kemuni na sarava tiko mai noqu live, noqu tiko voli mai na Frankfurt train station. Au a volia mai dua na kequ barley. Qo sa kena gauna. Sa na laukana mada kina na barley vakayanaqa ko e tawa tiko mai. Ia. Isa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema mai. Io, savasava vinaka na rara ni waqavuka qo. Tauvika sa waqawaqa tu na kena cina. Sa vakavuna sara ga na vakanananu yani Viti. Yadra vinaka Leo Vuluma, Kalisto Pou, Semi Baimeame. Io. Na qo na arrivals A1. Sa qo sa ra kelekele mai, sa na waqavuka. Ia, sa ra curucuru tu mai tuba ya. Totoka vakaoti e, ni da mai butuka tu dua na Dua na vanua, e, vanua vou, wili kina qo Frankfurt. Vinaka vakalevu Emma Rose. Io, sa da gole tu ga na loloma ni Kalou, e, veitaqomaki tu ena noda veilakoyaki. Dua ga na ka au vulica noqu gole tiko mai qo na taro, e? Kakua ni da madua na taro. Au taubale mai ke, au sa kele mai na train. Au vinakata meu taroga gona na basi e dau veikau na shuttle, e? E tiko kina na shuttle e veikau me kauti keda ina noda hotel, au book tiko na Ibis. Au lai taro yani e dua na basi, a qai tukuni vaqo na nomudou basi na qai tiko kina oti e dua na aua. Ia au sa mai nanuma, o, sa na vinaka sara meu lai dadabe tu mada sara tamata. Dua tani meu lomaleqataka noqu lako niu na qai lako sara tiko ni mataka. Noqu otela voleka toka ga qo. Au mai dabe mada vakacegu. Cegu cake bulabula. Gunuva mada na wainimoli. Bula vinaka, Salome, Niko, Sopepa, dou bula vinaka. Rosini Natokea, bula vinaka Tovu, Arnayadra. Kalisi Tupou, Nathan Naborisi, dou bula vinaka, ia. Raica ya na toka mai ya dua na basikeli. Dua na ka qo raica vakalevu vei keda na basikeli. Da veitalanoataka mada na basikeli. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo, e le vica mada vei kemuni o ni kila na vodo basikeli. Dua na ka qo au taleitaka vakalevu noqu tiko voli qo e Jamani. Na cava mada na nomuni rai? E rawa ni vakaukauwataki meda vodo basikeli? Au via kila ga cava se na nomuni rai. Sega ni dua na rai e cala, eda soli vakasama, e? Io. Baleta na vuvale au a laki sema tiko kina, o keitou veikilai, noqu a tiko voli mai Göttingen, eratou vuvale Jiu. Ratou vakabisinisi, ratou vakailavo. Ia na nodrau digidigi e vica na ka rau cakava, e matai, rau voli vale. Dua nodrau vale. Kena ikarua, rau sega ni vakamotoka. Baleta na nodrau digidigi me kua na vakadukari ni vuravura. Kena ikatolu, e rau sega ni kana lewe ni manumanu. Na nodrau digidigi ga o rau vata kei rau, e. Talei noqu sarava nodrau bula. Rau vodo basikeli ga. Sega ni rau levulevu. Vakarauta, e. Koya na vanua au via taroga tiko kina na basikeli. Me vakataki Niusiladi, eratou sa cakava e dua na cycling lane. Kevaka e dua beka o sema tiko mai Niusiladi, rawa ni vakadodonutaki au. Ena matanitu makawa, na matanitu beka nei Helen Clark. Se na matanitu beka nei Jacinda Ardern. Eratou sa cakava e dua na cycle lane me tekivu sara mai Northern New Zealand. New Zealand sara mai colo, mai Kepriaga, me kauta sobu sara mai vakadodonu sara i ra i na South Island. Kevaka sa yaco mai Wellington, sa rawa ni o qai vodo ga nomu ferry, qai o vakavodoka nomu basikeli, o sa qai lai yaco yani Picton, qai o vodo basikeli sobu sara mo lai yaco sara ena ruku sara ni yanuyanu ni South Island, vaka ki Invercargill, e. Ia, e so na rai au nanuma mo wasea vei keda na vakarogo tiko mai nikua. Ena vuku beka ni matanitu e dau digitaki me veiliutaki. Dau tiko so na veimatanitu, na yacana tiko era na veipati beka vakapolitiki, dau yacana tiko era na Green Party, e? Era Green Party era dau digitaka so na veimataqali porokaramu me vakalailaitaka na vakadokari ni vuravura, vakavinakataka na noda bula, me green energy, da vakayagataka vakalevu na solar, noda vakayagataka vakalevu na noda qele, levu na ka vaya. Wili tale ga kina na basikeli. O ni lesu tale mai kina ena ulutaga ni basikeli. Kevaka o ni dau vodo basikeli, rawa ni wasea mada mai, o ni dau vodo basikeli se sega? Biuta ga mai na io kevaka o dau vodo basikeli, se biuta mai na sega ke ko sega ni dau vodo basikeli. Una Navara, bula vinaka. Mariana Yavala, ni bula vinaka. Io, qo na ka au mai vulica i Jamani, da veiwasei mada, e? Qo dua na ka au mai vulica na levu ni basikeli era vodoka tiko na wekada i ke. Na tauni mada ga au tiko kina mai Göttingen, e drau vakadrau na basikeli era bini tu ena mata ni train station. Qo ko ira na sa mai vakelea na nodra basikeli me ra sa vodo me ra lako, ra lai volia tale dua na nodra basikeli na vanua era lako kina. Na ka ya au raica sara ga ni ka au vulica, e? Io. Baleta ni da kila na basikeli e yavavala na yago, e vakavuna me kaukauwa, lutu na yago, lutu na uro. Na ka ya au nanuma me da veitalanoa kina, me vaka o ni warai toka ya ko na ka drokadroka ya, getting greener. Na airport qo i Frankfurt sa vakayagataka e levu na veika e so me kakua ni vakadukara na vuravura. Da kila ni na carbon emission, na climate change, na sea level rise, global warming, ko na ulutaga kecekece vaqo, au kila ni tiko na kena ministry mai Viti. Au kila sa lai kena minister beka o Honorable Lenora Qereqeretabua, ka kena permanent secretary se vunivola tudei o Doctor Sivendra. Ko se qai keirau veitalanoa tiko ga na vica na vula sa oti. Doctor Sivendra, congratulations, Doctor Sivendra, ena nomu cabeta mai na itutu vou ni permanent secretary. Ia. Ia. Ko ga qo na o ira na kele tiko mai. Ia. Da mai dabe tiko qo ena airport. Ia, ko ga ya Jumale, ia, au via wasea tu ga na noqu vakasama, kevaka e tiko na navunavu meda na veitalanoa kei ira na veimatanitu era na duri ena veidigidigi tarava. Qo beka so na ka rawa ni da vakatututaka. E? Ni levu na kai valagi ra lako yani Viti. Dina sara, dina sara, noqu weka, sa levu na coqa. Io, sa levu na coqa. Qo na rawa ni dua na gaunisala me cakava na matanitu na cycleways, e yacana tiko na cycleways, me cawiritaki Viti Levu, raica? Cycleways me cawiritaki Vanua Levu, cycleways cawiritaki Taveuni, na veiyanuyanu kece me tiko na lane ni basikeli, me kua ni ra wili vata kei na lane ni basi kei na motoka. Me duatani ga. Vinaka vakalevu na wasea tiko mai na nomuni rai, e? Io, baleta ni sa levu na coqa, sa vakasausataki na bula, sa levu sara ga ra mate. Rairai na basikeli, ia me kakua ni rau wili vata kei na gaunisala ni basi se na gaunisala ni motoka, e? Ko me dua, ko me cici tani ga. Tiko na nona cycle lane. Gauna ga iko vodo basikeli kina, me tiko mo dara na kena helmet, e? Me tiko na kena isulu mo daramaka, e? Mo qai o vodo mai na nomu cycleway mo vakamuria ga, e? Ena wavu tale ga. Ni tiko na wavu, tiko ga nodra lane ga na basikeli, e? Ko ga ya so ga noqu rai lekaleka au vinakata mo wasea vei keda na siga vinaka nikua. Ni bera ni da gole sobu tale mo sa na laki tavaka na noqu basi. Dua via taro mai me baleti Jamani. Dola tu qo na gaunisala me da veitalanoa kina. Sa mai ruru vakalailai na buno, vaka e curumi au na katakata. E vaka tukuna tiko mai, e batabata tiko e tuba na loma ni rara ni waqavuka, e katakata. E dua na heating system eratou vakayagataka, e. Toka na rairai vinaka toka na nodratou rental car. Diamond Lounge, sa dina. Qo vei ira era vinakata mera rental, e. Ia, da lesu tale tiko na ulutaga ni basikeli, au sa bau taleitaka sara ga. Totoka vakaoti na veika me baleta na ulutaga ni basikeli, eda na sau lailai, matai ya. Kena ikarua, e sega ni vakaidini me biuta mai na kuvu se kasi ena loma ni maliwa lala. Kena ikatolu, e vavala na yago, lutu na uro. Rawa ni kauta tani tale beka ga na mateni, kevaka da mateni na yaqona. Se kevaka o dau vodo basikeli, mo sa kakua ga ni o gunu yaqona, e? Ia, de lakolako lai lutu na basikeli ka mavoa. Yes, vinaka vakalevu Peter Talebula. Sa. Vinaka, vinaka vakalevu, io. Vinaka vakalevu na veiwasei tiko mai, e. Io, ga noqu vakatutu, au biuta tiko yani vei kemuni na veiwekani, kevaka mani lakolako e tiko tale eso na, o ira era via duri na veidigidigi. Qo e dua na ka rawa ni o ni tukuna yani, e, vei ira, donu sara ga. Io, e, Jumale, e veivuketaka na kena lutu sobu na mate sureti, donu vinaka. Io, e vakavuna na vakaukaua yago, e sega ni sobu na benisini, right? O taura ga na basikeli o vodo. E vakavuna na bulabula vinaka, Kali Yaca, bula vinaka. Sa yawa o Sekula. Dou bula vinaka mai Igiladi, vakabula tiko yani qo i Frankfurt. Jamani. Dou bula vinaka toka. Vakabula tiko vei kemudou mai Igiladi. Io. Kaya au nanuma tiko me da veitalanoataka vei ira na varaduri na veidigidigi. Qo e dua na ulutaga rawa ni o ni wasea vei ira na cava nodra rai ena vuku ni mate sureti, na coqa kei na kena taqomaki na noda vanua vakavolivoliti keda, environment. Ia, dua ga na ka au vinakata mo wasea. Yalo ni ulutaga vinaka sara ga ni veitalanoa. Io. Se vakacava Pasepa Simmons? Da rawa ni da veitukutukunitaka yani vei ira na vinakata me ra duri na veidigidigi. Da tukuna vei ira, okay. Ke sa via duri na veidigidigi, na cava nomu rai ena kena vakaukauwataki na lawa me tiko, me tara na cycle lane, me vakaukauwataki na vakabasikeli. Tekivu sara ga vei ira na gone. O kila ni na levu na tu era na basika beka na vakanananu qo. Tautauvata ga na qalo. E dau tukuni tiko ni levu na luvu, e levu na luvu, levu na luvu. Sa qai kau cake mai na porokaramu me ra vuli qalo na gone. Mai Niusiladi mada ga sa levu na veikoronivuli era vaka swimming pool. Ena kena sagai me vakatavulici na qalo mai vei ira na luveda ni se ra lalai, e. Io. Me kakua ni tiko vei keda na rai ni guce, se me da raica na rai me da kaya, o, e dredre qori. Vaka me da tovolea mada. E, tovolea. Sa rawa ni ke dua e vakarorogo tiko mai qo, ke sa nanuma me tekivutaka dua na bisinisi ni basikeli. Tekivu sara ga qo na vakasama vou ni basikeli. E, o kila mai Viti sega soti sara ni levu ra volitaka basikeli. So this is a new business venture. O kaya ga, se vakacava nomuni nanuma. This is a new business venture. Kevaka e dua e sa rawa ni via tekivuna na nona bisinisi ni basikeli, koya sara ga na veitalanoa sa caka tiko yani qo. Rawa ni cakava dua na nona business plan. Me raica na population kei Viti, o ira na gone koronivuli me ra vakabasikeli, how safe the roads are. Na ka qo na lesu tale vei na infrastructure. E? Ni da dau tukuna tiko sa ca sara ga na gaunisala, sa levu na pothole. E? Gaunisala sara ga ni veitalanoa qo rawa ni da veivosakitaka kina me vinaka na veiqaravi ni noda matanitu me vakavinakataka na gaunisala baleta ni sa na kau cake mai na ulutaga ni vodo basikeli. Baleta na basikeli e gadrevi me vinaka na gaunisala. Sega ni vinakati me qara na basikeli na gaunisala baleta ni na vakavuna na mavoa, e? Ia. E ga so ga na noqu nanuma ni levu na ka vinaka ena kauta mai na rai qo ni basikeli, e? Qo, sa tu sara ga qo. Nice to see you in Frankfurt. We make your day. E, totoka vakaoti, au nuitaka ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva ni veiwasei ena noqu ivatavata ni Talanoa with Doctor T. Meu sa na taubale yani qo, meu sa na gole yani ena noqu icili. Au marautaka ni o ni dabe vata toka kei au ena mataka ni siga qo. So vei kemuni se mataka lailai tiko mai Viti, qo sa yakavi bogi, sa oti qo na 5 ena 21 na miniti ena yakavi ni Siga Lotulevu, e? Qo na ilavo vovou, na euro. Sa dina. Tako kali na kopa me na mosi me caka vaka qoi. Ia na gold investment, gold bars. O kila vei ira na tiko mai Vatukoula, this is something familiar to them. Oi. Sa dina, 4:20 AM mai Viti, e? So vei keitou sa 5:20 ena yakavi. Dua na ka na levu ni volitaki kofi ke, Era dau gunu kofi vakalevu na tamata. Eda boica ga vakalevu na boi ni kofi. Ya na departure ya, mataka o nona lai vodo cake ya. Qo se tou tiko ga na arrival. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na veitomani tu mai. Io, savasava vinaka na rara ni waqavuka. Me vaka au tukuna tiko yani ya, sega ni dua na leqa na kakana. Levu na vanua ni veisautaki lavo. Da sarasara tale mada i tuba. Vei kemuni na qai sema bera mai. Basi ya. Ia qo na i Frankfurt, Germany. Ia. Frankfurt, Germany qoi. Tiko ga na vanua ni vakuvukuvu vei kemuni na dau kana tavako. Tiko ga na vanua ga mo ni mai vakuvukuvu kina. Ratou na bui ni gone ya ratou veitalanoa toka, ratou kuvu kece tiko. O takoso mai keda na marama e suki sara toka ga, suki. Kali. Ia. Nanuma dau suki tiko na mai na koro, warai. Dua tale ga vaqo e suki tiko. Qo tou sa gole mai qo na Terminal B. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Io, suki tiko vaqo i tako. Au raici koya, au rawa ni taroga na drau ni cava e curuma tiko. Rairai sa na curuma tiko mai na drau ni kau nai, e drau ni kau mai Kadavu. Totoka na senikau. Vei ira na via voli senikau. Totoka e veimataqali rosi. Sa. Vei ira na kele mai na zebras. A dede qo e rui tale na zebras. O, sa rairai vinaka na rosi. Vinaka Sena. Ia. Au sa na qai lai Thanksgiving beka ni mataka. E, se tiko voli ga qo i Germany. Totoka, e? Na veimataqali senikau. Rosi. Cava na veimataqali kau ga ko dau tu ga mai Viti, e? Sa ko dau ni kila na yacana. Ka dina tako. Ke soli vakadua na koya ni sauca, o koya e Viti ni kama. Viti ni kama, ia. Qo na vanua ni ko ra via voli card, e, na SIM. SIM card, qo. Tiko na Lyca Mobile, Telefonica, Samsung, Freenet, Hotel Mobile, kei na Lotto. E, au mai volia e dua na noqu hotel. Na SIM, e? Na ka mata, tavale mata, au sa tu ka i Frankfurt. Io. Au sa vakamoce tiko yatu. Dou qai mai sota na yabaki vou, e? Loloma sara vakalevu vei kedratou na veitinani. Bleiben Sie bei Ihr Bag. Bleiben Sie bei Ihr Bag. Stay with your bag. Okay, au sa na vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na sema mai. Sa tiko ya na noqu basi mo sa laki vodo. Loloma bibi yani e Frankfurt Airport. Io, a se noqu ivodo ni mataka. Io. Naka ni moce toka.